Aduh kemana si abang ya, bumbunye udah jadi nih dibikin ini kemana ya, kita lagi suruh metik belarak sono buat nyayur ketupat. Ya ilah kalau dicarinya si abangnya susah amat ya. Nah kan udah siap banget itu bumbunya nih. Ah, ilah, udah biar empuk dah nih ah, biar godognya bermantap sayurnya. Alah, sama sayur kuning aja dah. Apa-apa, aduh, ya elah. Gimana sih punya bini yang padahal gue lagi pada pegel pada sakit disuruh naik pohon kelapa berarak lagi, banyak banget lagi, mana tinggi banget lagi nih pohonnya nih, ya elah, nggak apa-apa dah, dipaksain aja dah, demi bini gue rumah-rumahnya pengen makan sayur ketupat kayak pakai diopor ayam gitu rasanya. Ya ilah bagaimana sih ya, aduh, wah ini mantap no, ada no belaraknya no, gue tarik dah, waduh, aduh, waduh, asik nih, kemana dulu nih ya, waduh, wah ditarik dulu nih, gimana nih, waduh, tinggi no rumah-rumahnya ya, ya elah, nggak apa-apa dah, gue tarik aja dah, elah, mana nih dia, kayak kelihatan belaraknya nih, waduh, yang ono apa yang ono nih ya, nah yang ono aja dah, nggak apa-apa dah, gue cari dah, tuh, tuh, sono no, ya, aduh, naik jadi, entah dah, ya ilah, cari dah, waduh, bagaimana amat ya ini pohonnya ya, aduh, ini aja nih, aduh, rada-rada hijau no kelapanya, nggak apa-apa dah, gue petik juga, aduh, waduh, nah, udah dapet tuh 3, 5, banyak banget ya. Nah, ada aja kagak tegere-gere lagi dah, minta bikin ketupat sama gue dah. Tentu dah, siap-siap gue bikinin ya. Nih, teman-teman nih. Cangcingnya babe nih, pertama begini nih, lidinya kita reretin dulu. Ya belaraknya kita ambil sih. Tuh lidinya kita lepas tuh, kan tuh kita gubet tuh 3 kali tuh yang kiri sama yang kanan. Jangan lupa tuh, madepnya ada yang di bawah, ada yang di atas itu. Kita bikinnya begitu tuh. Tuh, bocah lo ngapa sih? Lewat-lewat mulu lagi. Nggak tahu gue lagi bikin kulit ketupat apa ya. Ada tuh, tuhnya nih begini tuh. Kita kepang, saling silang tuh, kita masukin yang tadi yang kita kepang tuh, kita lilit-lilit tuh kan jadinya begitu tuh. Nah, ini udah mengindingan tuh namanya tuh, udah berbentuk tuh. Nah, nanti kita cari lagi nih yang panjang ini nih. Nah, yang ini kita masukin, kita saling silang, kita ketemuin adanya di atas yang tadi indukan dia noh. Nih, di sini nih. Tuh, lihat kita tuh. Ya, ya ilang cangcing biar pada bisa dah. Jangan malu-maluin kita, Pak. Orang laki aja kita bisa bikin kulit ketupat. Bagaimana sih ceritanya? Nih, yang ini begini nih. Ini kita masukin lagi, kita kepang lagi. Tuh, yang satu kita tahan biar dia masuk ke sela, bisa bikin pola tuh segitiga namanya. Ketupat lebaran nih, mantep dan begini nih. Nih, woi, Pok, ya, sini nih, kita lagi bikin kulit ketupat. Ntar aja dah. Nah, kita lagi mau getak ayam, ayam kita mau merah, pada kemana tahu? Ya elah, orang mau bikin kulit ketupat sih getak ayam lagi pakai merah lagi. Ya ini sih, nih yang ini di sini nih. Tuh, nih, kecil amat ribet amat sih ya, roman-romannya ya. Aduh, ini ya di sini tuh kan. Yang ini udah, tuh, yang lalu, nah ini kemarin nih, tuh, ya, tidak, ya, 3 itu, jangan banyak-banyak, 3 aja tuh, biar bini gue pada kenyang tuh makan kulit ketupat aja. Waduh, wey, waduh, Linda, nih, udah jadi nih gue bawa ini buat lo nih, kulit, dah godok dah, biar empuk dah, isin beras dulu, jangan lo main godok-godok aja, isin, ya, wey, bener juga nih laki gue nih, udah dapet 3 duit, wey, Pak, iya udah, lu, nih, laki kita tuh bikin kulit ketupat tuh dapet 3 tuh, tadi sih, iya, waduh mantep bang, ya iya lu Pak, waduh, nah ini cakep nih, dah, capek dah, oh ya, iya bang, waduh lah, laki kita kenapa dia, lah, paling, waduh, nah, aduh, waduh, tolongin gua nih, waduh ya bang, lu baru bikin 3 biji ketupat aja, gua udah pakai jatuh lagi.